Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Wa qala aidan qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul azim wa sadaqa nabiyyu wa rasulul karim wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Tuhan yang maha kuasa, yang maha pemurah, yang maha penyayang, yang mana telah memberikan rahmat kepada kita semua, sehingga kita bisa bernafas dengan tenang, bernafas dengan nyaman, dan bernafas dengan lancar sehingga saat ini. Salawat serta salam tak lupa kita junjungkan kepada pemimpin kita, baginda kita, pedoman kita, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana telah membawa kita dari zaman kegelapan menuju zaman yang terang menderang seperti saat ini. Perkenalkan, nama Ulun Muhaimin Hafizi Syarif dari jurusan Ilmu Al-Quran dan Tafsir Lokal 20B. Di sini saya ingin sedikit menjelaskan tentang tafsir Al-Misbah, Quran Surah Al-Baqarah ayat 163 dan Quran Surah Al-Ikhlas ayat 1-4. Untuk yang pertama, tafsir Al-Misbah, Quran Surah Al-Baqarah ayat 163 yang mana telah berbunyi di muqaddimah awal tadi, yaitu a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Nang artinya, lawan Tuhan pian itu Tuhan nang Maha Esa. Kadada Tuhan nang lain pada pian nang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dalam penafsiran tafsir Al-Misbah, Quran Surah Al-Baqarah ayat 163 yang berbunyi, Allah itu Tuhan pian semunyaan. Wahai orang-orang nang mukmin, kafir lawan munafik, asa pian nang berhak Tuhan pian sembah, siapa nang menyembah selain Allah atau suatu bersama dengannya, maka ibadahnya itu di dunia kada diterima. Pian nang Maha Esa dalam zat, sifat, lawan kelakuan beliau. Kadada Tuhan nang berhak disembah. Kadada jua penguasa nang menguasai lawan nang mengatur semunyaan alam jagat raya ini, melainkan Allah itu sendiri.
Pian nang maha pemurah nang melimpahkan rahmat di dunia hagan semunyaan makhluk kadada pilih kasih lawan jua nang maha penyayang melimpahkan rahmat khusus hagan nang taat kepada beliau di hari kiamat kina. Mungkin ini sedikit penafsiran dari tafsir Al-Misbah, Quran Surah Al-Baqarah ayat 163, yang mana ayat ini hanya menjelaskan sedikit tentang sifat-sifat zat dan kelakuan Allah secara umumnya. Mungkin untuk penjelasan yang lebih jelas lagi, yang lebih rinci lagi itu termaktub dalam Quran Surah Al-Baqarah ayat 164 sampai 172. Untuk penafsiran selanjutnya ialah Quran Surah Al-Ikhlas ayat 1 sampai 4 yang berbunyi A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul azim. Maha bujur pian dalam segala firman-Nya. Nang artinya atau terjemahannya, ucaplah wahai Muhammad, pianlah Tuhan nang Maha Esa. Allah mintu adalah wadah bergantung seberataan atau semunyaan sesuatu. Pian kada baanak lawan jua kada dibaranakakan. Lawan kadada jua saurang nang sama lawan pian. Pian nang dimaksud di sini ialah Allah Subhanahu wa taala. Untuk penafsirannya dari kata qul huwallahu ahad, kata qul ini berucaplah membuktikan bahwa Rasul ngintu, Nabi Muhammad ngintu memandahkan segala sesuatu nang diterima beliau dari ayat-ayat Al-Quran nang dipadahkan oleh malaikat Jibril alaihi salam. Seandainya lah ada hajat nang dipatakakan atau kada dipadahi oleh malaikat Jibril, maka nang paling wajar gasan itu ialah semacam kata qul ini. Lihatlah ke awal surah Al-Kafirun, gasan mengetahui lebih banyak tentang kata qul ini. Selanjutnya atau imbahnya yaitu kata huwa. Biasa diartikan dia, amunjar orang Banjar beliau, atau nang lebih sopan lagi pian. Kata ngini munya dipakai dalam redaksi semacam bunyi ayat pertama ini, maka itu berguna gasan menunjuk akan betapa pentingnya kandungan redaksi imbahnya itu, yakni Allahu afrod. Bisa disambar itu kata Allahu. Kata huwa di sini menekankan atau jauh orang Banjar itu menyucukakan kan kebujuran lawan kepentingan berita itu, yakni apa yang dipadahkan tunah dalam Quran Surah Al-Ikhlas ayat 1 itu merupakan berita nang bujur. Nang bujur lagi nang hak. Nah, sudah bujur, sudah hak lang. Kada kawal lagi diprotes. Lawan didukung oleh bukti-bukti nang kada diraguakan kebujurannya. Kata huwa di sini
dinamai domir asyan atau al-qisas atau al-hal. Menurut Mutawalli Asy-Sya'rawi, Allah itu gaib. Allah itu gaib. Tetapi keagaiban Tuhan atau keagaiban Allah itu mencapai tingkat syahadat atau tingkat ketauhidan atau tingkat akidah melalui ciptaannya. Nah, dengan demikian, jika pian berkata huwa, maka pas ngintu jua pian bagayakan bupadah bahwa hal atau keadaan nang sebujurnya itu ialah Allah Maha Esa. Baik pian mengesakannya maupun kada, karena demikian itulah keadaannya. Lebih jauh Asy-Sya'rawi bahwa kata huwa menekankan sesuatu nang kada turun di depan pian kata lawan gaib. Pakar tafsir Al-Qasimi memahami kata huwa dipakai dalam menekankan kebujuran lawan kepentingan berita itu, yakni apa nang dipadahkan itu merupakan berita nang bujur, nang hak lawan didukung oleh bukti-bukti nang kada diragukan lagi kebujurannya. Sama tadi lawan menurut Asy-Sya'rawi, pakar tafsir Al-Qasimi. Nah, dua Munajjar Abu As-Su'ud, salah seorang pakar tafsir lawan tasawuf. Ngeri bener beliau nih, sudah pakar tafsir tasawuf pulang. Menulis dalam kitab tafsirnya, ma'andak kata huwa gasan menunjukkan kepada Allah. Padahal sebelumnya kadasua disambat dalam susunan redaksi lain. Ayat ini kata nang menunjuk kepada Allah tuh nah. Contohnya lah awalan surah Al-Kafirun, yaitu qul ya ayyuhal kafirun. Itu menunjukkan kepada orang-orang kafir. Kalau qul huwallahu sendiri itu langsung menunjukkan kepada nang penciptanya atau nang beisi Qur'annya. Sedemikian terkenal lawan nyata sehingga hadir dalam pundak orang-orang tuh lawan bahwa kepadanya itu rancak betuju segala isyarat atau bisa disambat segala pergerakan. Lanjut, kata Allah adalah nama gasan suatu wujud mutlak nang wajib disembah, pencipta, pemelihara, lawan pengatur seluruh jagat alam raya ini. Dialah Tuhan nang Maha Esa, nang disembah lawan diumpati segala perintahnya. Apa aja asal katanya, nang jelas Allah itu menunjuk kepada Tuhan nang wajib wujudnya itu. Belain lawan kata al-id nang menunjuk kepada siapa haja nang dipertuhan, baik itu Allah maupun selainnya. Seperti matahari nang disembah oleh umat-umat terdahulu, atau hawa nafsu nang diumpati lawan diperturutkan kehendak dari diri sendiri oleh para pendahur atau oleh para penduhaka yang itu diambil dari Quran surah Al-Furqan ayat 43. Kata ahad atau isat terambil dari kata wahdah atau kesatuan. Seperti kata ahad ini biasa dipakai sebagai nama lawan. Wahid yang berarti satu. Kata ahad juga dipakai sebagai sifat bagi sesuatu.
apabila ia berkedudukan sebagai sifat itu, maka itu dipakai gasan Allah seorang aja. Kenapa? Karena Allah bersifat esa dan tidak berbilang. Dalam ayat yang diartikan ini, kata ahad dipakai gasan sifat Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti atau dalam arti yang lain, bahwa Allah tuh berisi sifat nang khusus gasan Allah sendiri. Kadada nang berisi selainnya pada Allah tuh nah, sifat ahad. Dalam ayat yang ditafsirkan, kata ahad dipakai sebagai sifat Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti lain juga bahwa Allah bersifat khusus sorangan hagan beliau seorang. Kadada nang berisi sifat ini selain beliau. Habis ayat yang lalu menjelaskan tentang zat, sifat lawan kelakuan Allah nang Maha Esa. Ayat di atas atau bisa dikatakan ayat kedua menjelaskan kebutuhan makhluk atau kehajatan makhluk kepada Allah seorang, yakni hanya Allah nang Maha Esa itu adalah tumpuan segala harapan atau segala hajat makhluknya, gasan memenuhi segala kebutuhannya, baik itu di dunia maupun di akhirat. Kata as-somad diambil dari kata somada, nang berarti manuju. Munjar bahasa Indonesianya jar presiden tuh menuju kan. As-somad adalah kata jadian nang berarti nang dituju. Bahasa menggunakan kata ini atau orang itu menurut bahasa dalam berbagai arti. Namun ada dua yang terkenal. Yang pertama, sesuatu nang kada bisi lubang. Nang kedua, sesuatu nang menjadi tumpuan harapan. Kalau kita ambil dari dua definisi tersebut, bisa dikatakan atau bisa disambat bahwa Allah itu Maha nang sempurna. Kada ada celah, kada ada lubang, kada ada kesalahan-kesalahan yang ada dalam diri beliau. Dalam diri Tuhan itu hanya ada kesempurnaan wujud kebujuran dari Allah Subhanahu wa taala. Satu riwayat yang disandarakan kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menyatakan bahwa as-somad berarti tokoh nang sudah sempurna orangnya, mulia lawan puncak kemuliaan, nang agung lawan mencapai puncak keagungan, nang penyantun kadada melebihi santunannya, nang mengetahui lagi sempurna pengetahuannya, nang bijaksana kadada cacat dalam kebijaksanaan. Bisa dikatakan bahwa Tuhan itu sempurna sudah. Kada kayak kita manusia nih yang banyak salah, banyak lubang dalam diri kita nih. Andai kata ya kayak kayaknya kita nih sempurna lah kayak Tuhan. Kita nih hidup umur panjang sampai kiamat kan gak ada kematian. Beda benar ya. Bersyukur kita nih sudah dijadikan umatnya Nabi Muhammad yang banyak benar kelebihannya. Dari segi pahalanya, dari segi amal ibadahnya, dari segi kebaikannya, dari segi ampunannya, beda dari umat-umat yang lain. Itu pangkatnya. Kita ini sudah bersyukur, harus bersyukur orang. Tambah syukur, banyakin bersyukur, insya Allah kita tuh di akhirat kelak bisa berdekatan atau bisa melihat
Allah, wujud Allah itu. Sehabis ayat nang lalu atau ayat nang kedua menjelaskan bahwa semuanya makhluk bergantung kepada Allah. Nah, ayat di atas atau bisa dikatakan ayat yang ketiga menyanggah kepercayaan, sementara orang tentang Tuhan yang menyatakan bahwa Allah nang Maha Esa itu kada wajar lawan kada jua suah baanak lawan di samping itu juga Allah itu kada dibaranakakan, yakni kada dibaranakakan matan abah atau mama. Allah itu kada mun anak lawan juga kada dibaranakakan matan abah atau mama. Kada ada seorang pun nang setara lawannya. Kada ada sesuatu nang memiripinya. Langsung dari kata yulat diparanakakan, diambil dari matan kata yalit atau beranak, dan kata walada nang dipakai Al-Quran gasan menggambarkan hubungan keturunan. Sehingga kata walid misalnya nang berarti abah, lawan nang walad adalah anak kandung. Nah, nang dimaksud adalah abah kandung, walidah adalah mama kandung, sampai sedemikian banyak atau seterusannya. Ini berbeda dengan kata ab. Nang kawa berarti abah kandung atau abah angkat. Kata lam dipakai gasan menafiakan sesuatu nang telah lalu. Kata tersebut dipakai karena selama ini telah beredar kepercayaan bahwa Tuhan beranak lawan diberanakan. Banyak nang percaya tuh nah Tuhan tuh bisa anak lawan diberanakan. Sudah bisa anak beranak dong Tuhan lah. Nah, gasan meluruskan kekeliruan atau kesalahan yang dipikirkan oleh orang-orang yang berpikir bahwa Tuhan itu beranak lawan memberanakakan. Maka yang paling bujur di sini ialah redaksi nang menafiakan sesuatu nang lalu. Seakan-akan ayat ini menyatakan kepercayaan buan pian itu salah. Allah tuh kada suah beranak, lawan juga kada suah dibaranakakan. Nang dinafiakan terlebih dahulu ialah lam yalid atau kada beranak, hanya lam yulat kada dibaranakakan. Ini agaknya karena banyak benar nang percaya tuh bahwa Tuhan tuh beranak. Sehingga wajar kalau hal tersebut terlebih dahulu tuh dinafiakan. Astagfirullahaladzim. Zaman wahini banyak sudah nang mana awalnya percaya Tuhan tuh bahwa satu, kada beranak, kada juga baranakakan Lalu ada sekelompok atau suatu aliran yang masuk ke dalam otaknya memadahkan tuh bahwa Tuhan tuh nang bujur biasa anak, Tuhan tuh nang bujur obat anak Tuhan tuh. Lalu karena otaknya itu sudah dicuci, mundur orang tuh ditapas otaknya tuh diisi ulang bahwa Tuhan tuh beranak, Tuhan tuh beranak. Lalu banyak pindahan. Nah, itulah mungkin bukti-bukti bahwa akidahnya tuh lemah atau ketauhidannya tuh lemah. Amun jadi orang tuh kurang belajar tauhid. Lanjut ulang lagi adalah waktunya sedikit lagi.
Ayat di atas menafikan segala macam kepercayaan yang menyangkut adanya anak atau abagan Allah. Kan? Baik yang diumpati oleh kaum musyrikin, Yahudi, Nasrani atau Majusi. Sementara orang filosof, baik anak tersebut berbentuk manusia atau kadahan. Astagfirullahaladzim. Mudah-mudahan apa yang ditafsirkan itu mudah-mudahan kita ada termasuk dalam kategori orang-orang yang menyatakan bahwa Tuhan tuh nah beranak lawan Tuhan tuh kada diberanakan. Mudah-mudahan kita tetap istiqomah sampai akhir hayat, sampai mati bahwa Tuhan tuh nah satu. Kada ada yang menyerupainya, kada ada yang menganggap tuh Tuhan beranak lawan Tuhan tuh beranak. Mudah-mudahan kita diselamatkan dunia maupun di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Lanjut pulang. Setelah menjelaskan bahwa Allah kada beranak lawan kada beranak, ayat di atas menafikan sekali lagi segala sesuatu nang menyamainya, baik sebagai anak, sebagai abah, sebagai mama, atau seterusnya itu, dengan menyatakan kada ada sebuting pun baik dalam imajinasi atau orang tuh dalam pemikiran atau dalam gambaran. Banyak benar wah ini bahasa-bahasa nang malih benar. Apalagi dalam kenyataan nang sama lawan Tuhan tuh. Lawan kadada dua ada sesuatu. Lawan kadada dua sesuatu pun atau sebuting pun yang memiripi beliau. Kata kufuan terambil dari kata kufu yakni sama. Sementara ulama-ulama memahami kata ini dalam arti bini hen. Tadi abah, anak ini bini pulang. Aduh. Ayat di atas menurut Tuhan ulama-ulama menyatakan itu sama dalam firman-Nya atau ada termaktub dalam firman Allah itu dalam Quran surah Al-Jin yakni a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa annahu ta'ala jaddu rabbuna mattakhadh sahibatan wa walada. Artinya lawan bahwasanya maha tinggi ganal itu Tuhan kami. Beliau tuh kadada jua bebini lawan beranak. Quran surah Al-Jin ayat ketiga. Pendapat nang di atas kada didukung oleh banyak ulama. Walau memang Allah kada bisi bini, kada bisi anak. Banyak ulama kena memahami ayat di atas sebagai menafikan atau menyandarakan adanya sesuatu apapun nang sama lawan Tuhan tuh. Sementara kaum nang percaya bahwa ada nang kuasa selain Allah, misalnya nang menyatakan bahwa Allah tuh hanya menciptakan kebaikan, sedangkan setan tuh menciptakan keburukan. Ayat ini menafikan hal tersebut sehingga lawan demikian kedua ayat terakhir ini menafikan segala macam kemusyrikan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Bisa disimpulkan dari penjelasan tadi bahwa ayat pertama dari Quran surah Al-Ikhlas ini menjelaskan tentang zat, sifat dan kelakuan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua ialah ayat ini menjelaskan tentang bahwa segala hajat, segala harapan yang kita butuh baik itu di dunia maupun di akhirat itu hanya bertuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan ayat ketiga dan ayat keempat ini lebih condong ke arah Allah itu satu yang wajib disembah.
Dalam artian hal-hal yang selain disembah oleh beliau bisa dikatakan musyrik atau syirik. Nah, demikian surah Al-Ikhlas menetapkan keesaan Allah secara bujur, murni, lawan menafiakan segala macam kemusyrikan terhadap beliau. Wajar jika tuh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menilai surah Al-Ikhlas ini sebagai sepertiga Al-Quran dari hadis riwayat Malik, Bukhari dan Muslim. Dalam arti yang lain, makna yang dikandung oleh Quran surah Al-Ikhlas memuat semacam Al-Quran karena semuanyaan Al-Quran tuh mengandung akidah, syariat, lawan akhlak. Sedang surah ini adalah puncaknya akidah, atau orang tuh puncak tertinggi dari ketauhidan, atau puncak keyakinan keesaan Allah tuh. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari, apa yang kita pahami dalam tafsir Al-Misbah ini, mudah-mudahan menguatkan akidah kita seberataan. Mudah-mudahan tetap istiqomah dalam menjalankan amal ibadah yang telah diperintah oleh Allah dan yang telah dilarang oleh Tuhan itu sendiri. Mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan husnul khotimah dan dimasukkan dalam surganya dan bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin hanya ini yang bisa saya sampaikan. Apabila ada salah dalam diri saya pribadi, mohon dimaafkan. Karena salah datangnya dari ulun pribadi dan yang bujur hanya datang dari Allah sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.